Нарӑс уйӑхӗн 9-мӗшӗнче кашниех Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑртӑва хутшӑнма пултарать. Йӗлтӗрҫӗсем республикӑри пур районпа хуларах старта тухӗҫ. Шупашкарти ӑмӑрту кӑҫал аэропорт ҫывӑхӗнче иртӗ. Пӗтӗмӗшле старт 3 ҫухрӑм. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансен 8 сехет ҫурӑра регистраци тухмалла. Комисси ӗҫченӗсене паспорт, ҫуралнине ӗнентерекен хут тата медицина справки кӑтартмалла. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ спорт уявне 11 сехет те 45 минутра савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӗҫ. Пӗтӗмӗшле старта 12 сехет те 10 минутра тухӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хисеп хучӗсемпе парнесем парса чыслӗҫ.